Bala peninga kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV. Datai asai ke aku tiga bulan kitai nadai betunga beruai aku ditu. Ketegal nama? Ketegal inya napi kitai jai minyak Lampu temaga minyak paji kitai ambis nadai alai ngudar nadai alai ngimput laban kami di Miri ditu ujan belama indah ka aku ke ngerikut diatu pan benung ujan. Hari minggu ujan 27 ujan 28 ujan sehari tu 29 ujan pegila ujan lusa pan ujan. Kami di Miri bisi nya banjir bisi sekeda enda tang. Aku meda ba berita kasih amat bala menyadi kitai ba Bintulu pia mega balat amai banjir. Sama meh kitai bejaga bala peninga au ari ke banjir jalai mayuh ampuh bah bisi tanah runtuh menya tadi. Bala peninga aku rindu amai ati aku lelengau amai ati aku deka becherita Bekunsi au enggau kita baka tu. Lelengau ukai bula-bula lelengau. Ti baka pengerindu nyu enda sabar ka betemu. Tang kati ku enggau utai ke dikena gawa tu bangat ta enggai gerai gerai gerai. Gerai enda lama sakit baru gerai enda lama sakit baru. Kepenudi aku ngemansut ke cherita ari nya uhh ini sebayan. Udah kita ninga cherita nya wai manah amat cherita nya. Iya bisi dua. Dua renggat. Senentang aki mamu ke bibat ke beruai nya, aa nya rindu amat ninga seduai bibat dia. Au sida ke takut ke antu, iya siku ke kemi, siku ke berekak nyadi amai. Nyadi sekali tu bala peninga semua. Aku dulu meri terima kasih ngagai bakih tauka salah siku subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Iya tu sanggup iya ari Sibu nyin deriba nemuai ngagai Miri kitu laban ketegal ka betemu enggau aku. Ukai ga nya sengaja limpang tang lebuh maya ke pemisi lebuh maya ke cuti au. Iya tu tadi udah nitih ke channel Panggau Libau TV tu berengkah ari channel tu suba seribu iku subscriber. Diatu udah manggai seribu eh diatu udah manggai 190 ribu. Ngarap ke taun 25 tu subscriber kitai penyampau tubuh kitai ke nemuai diau ba ditu manggai ngagai 200 ribu. Iya enggai ditemu nama tang iya mina deka madah kediri nama iya Hutan. Iya bekunsi ke siti cherita ti amai udah kala nyadi ba tubuh sida iya, tubuh apai tubuh indai iya. Nyadi jerita tu legi bala peninga dijangka aku engka panjai tu au. Enti enda alah aku legi dia iya ditetak aku nyadi dua, gaga aku dua renggat. Tang enti iya meka mekang pejarit ke sekali meh nya ambih sampai ke sejam tauka 40 minit pia. Baka selama, nama dilalai dikalihka nama menua pan pia mega. Sekali da agi bala peninga meri terima kasih besai ngagai kita laban udah semampai nganti begulai enggau aku ba ruai ditu. Bala peninga, bala subscriber YouTube channel Panggau Libau TV, terima kasih kita ke udah bisi meli baju ke digaga aku hari nya. Bisi nya ke udah datai, bisi mega benung ba dalam merantau jalai. Au ngagi kita ke bedau meli, aku bisi nyimpan nombor telipon aku ba ruang description tauka ba komen legi. Ambi nombor telipon aku lalu whatsapp aku madah kediri deka meli baju. Dia baru aku meri gambar kita milih kediri empu au. Selamat taun baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Diatu Aku berengkah mai kitai mendingka cherita iya ke sekali tu. Iya ga kelia dewai kitai Iban tu bedau bisi bekena ke kerita baka ke diatu. Bedau bisi mutosikal baka ke diatu jauh bedau bisi utai ke bansa nya. Perau bisi meh kitai kelia. Nama bedarat nya mekena kitai ti kitai deka ngabang ngagai rumah panjai sebuah, rumah panjai sebuah. Kaki nya meh kayuh ke kitai. Nyadi, bisi deh siti menua tu tadi. Iya siti menua tang iya dua iti rumah panjai. Taja pan dua buah rumah panjai tang takah dua buah rumah panjai tumbas iya penyauh ko jerita. Ari rumah panjai siti ngagai rumah panjai siti da agi ti bedarat kaki, bejalai kaki. Manggai setengah jam. Au. Kira ke ngambi sekali ngetu meh ga nya baru mupuk baru. Nyadi ba tengah antara dua buah rumah panjai tu tadi ku aku deh nya pendam besai sida iya. Ti bisi bala udah nadai enda ngira nya ari rumah panjai ulu tauka ari rumah panjai ili. Bangkai niang ke udah nadai entadi sigi danjung ngagai pendam ba tengah-tengah antara dua buah rumah panjai ili enggau ulu. Ulih kita bayangkan utai ku aku entadi bala peninga. Kebuah aku madah munyi nya tadi sengaja aku nerangka gaya pendiau rumah sida tu dulu. Ambi ti maya lebuh aku berengkah ngusika cherita lagi, kita nyamai nangkap utai ku aku nya utai ke nyadi dalam cherita kitai. Nyadi, ba rumah panjai tunga ulu, betuai ke siku tuai rumah ke benama Tegung. Lalu, rumah panjai tunga ili, Betuai ke siku tuai rumah ke benama Jimbur. Utai tu nyadi lama ku jerita ukai ke baru-baru ukai ukai ke diatu ukai 70 80 ukai. Engka nya ke bisi taun empat puluhan suba tauka lima puluhan suba. Dia deh bisi deh tiga iku lelaki tu. Diau ba rumah panjai tunga ulu ti betuai ke Tegong. Siku ke benama Malong, siku ke benama Agam lalu siku da agi ke benama Ujin. Sida tiga tu sigi bebakih udu tu sama berangkat bujang. Umur penda jauh ari pangan diri. Sigi suah beping ngewing kiba kanan ti lebuh ngereja pengawa. Nyadi maya nya, dia deh kitai Iban nyu nyuka ngintu gawai kitai maya nya wai. Dia deh tuai rumah sida ke benama Tegung tadi lalu ngangau sida tiga nya. Laban ke meda sida tiga tebenung duduk ba kaki lima sambil nginsap sambil betapat nusi ke cherita pula ngagai pangan diri. Malung Ujin agam alai kita tiga padah ngagai rumah kili kin. Dipet nadai pengawa kita tiga nya nyin madah ngagai tuai rumah Jimbur ngasuh tauka ngambi sida iya ngabang agi rumah kitai kitu maya gawai tu ila. Padah ka jaku pesan tu ari aku. Pia ku Tuan Rumah Tegung madah ngagai sida tiga sambil nyirut ke insap iya ke suah ke iya baru peda berembun-rembun asap insap orang tuai. Ninga jaku Tuai Rumah Tegung nya ngasuh sida bepadah kin. Naka pengaga sida tiga ku jerita. Nya meh utai ke deka sida tiga laban ba rumah Jimbur din mayuh amai manuk indu ke benung lenyau-lenyau ke baru berangkat dara. Ada enda bediri pending sida iya tiga ninga utai ku tuai rumah Tegung nya tadi. Nadai bantah lelalu ah. Lalu sigi taun nya munyi jaku kemaya hari diatu. Dia urung pemanah hari. Sida tiga pan nyau ga mupuk bedarat kili kin. Penyauh ari rumah sida iya Tegung tadi ngagai rumah Jimbur kin kili kin kira ka bisi setengah jam pia meh ti deh kalih ngagai jam kitai ke maya hari diatu. Ti kelia dua batang ruku insap pia datai. Aaa bejalai meh sida tiga sebuat berandau enggau pangan diri macham utai dikenang. Anang agi sida tiga ke benung iya bujang raya. Sigi nadai randau bukai nundi pangan diri sigi randau indu nya meh tadi. Datai betengah antara rumah panjai Tegung enggau rumah panjai Jimbur. Dia deh. Sida tiga lalu mansa pendam besai ko jerita. Eh, ngetu dulu kitai unggal. Ba iya nadai jauh nya kili ke iya agi. Nadai utai diperumban kitai ba iya ari tu agi jauh bendar. Tagi terang amat mata panas din. Pia ko Malong madah ngagai bakih iya ujing seduai iya agam. Barang iya unggal pemai aja tu. Ku Agam, alu ngenuduk kediri nyandih ba siti pun kayu lalu nginsap. Ujin pan pia mega duduk belelak sambil nginsap. Berandau ati diri sida sebuat pia nginsap pia ngirup ai. Kira meh ambis batang ruku insap sida pan lalu nyau ke ka mupuk berangkat baru. Nepat ke rumah panjai sida tuai rumah Jimbur kili kin. Datai ba rumah panjai tuai rumah Jimbur. Sida tiga sebuat tu tadi sigi delalu ke manah duduk ba ruai bini tuai rumah Jimbur mantai ke tuak bala bukai. Bisi ga nya sama duduk datai nunga sida iya tiga kia. Nya meh ko jerita wai sida iya tiga ke memalu laban bala indu dara mayuh menapat duduk nunga sida tiga dia tadi. Kenyang mata sida tiga ko jerita meda bala indu dara. Agam malung ujin sigi nya utai ke danti sida tiga laban ke sigi tejegak ko jerita kitai mega nemu au enti baru berangkat bujang. Kira ke nya udah terenah nya baru tuai rumah Jimbur nanya ke pejalai sida iya tiga. Malung lalu nusi iya nusi ke jaku pesan ke dikirum ke tuai rumah sida iya nya tuai rumah Tegong. Tembu ke madah berita nya tadi, dinga bini tuai rumah Jimbur pan ngangau makai nya. Makai meh sida iya sebuat, tembu ke makai baru sida iya tiga mulai kediri. Pulai nya baka selama, baka ke mansang tadi. Ngetu sida iya ba jalai pendam besai dia. Au. Sida ti ga duduk nginsap sambil berandau ati diri gaga amat sida iya laban ke udah meda balai enu dara ngemayuh nya ba tuai rumah Jimbur din tadi. Nyuh muas muas nya tadi engka nyu nadai randau bukai agi meh nya dia agam ke duduk nunga sungkup niang Jiram lalu bejaku iya madah ke malung seduai iya ujin. Nya malung ujin. Kala seduai iya ninga bala sida ke tuai-tuai nusi nya pendam Raja Berani nya. Pendam Raja Berani ke dulu mungkal menua kitai tu kelia iya nya ke benama Jiram. Pia ku neng aki ku nusi berapa kali munsuh datai ka ngalah ke rumah panjai kitai. Tang laban ke Jiram tu kering sereta sikar lalu berantu ditulung antu gerasi. Lalu ko niang aki nusi, niang Jiram tu raja berani tu bisi tujuh iku menu sabung iya. Semua sida tujuh nya tadi sama ditumbak ke ba pendam tu memagang. Pia ku Agam bejaku. Au. Lalu nyurut ke insap iya. Ari panas menapat penchar mata panas datai ke tanah ke iya taja sida iya ba dalam babas maya nya, ku cherita. Ngenang orang ke disebut Agam tu tadi iya nya niang Jiram bala peninga. Nyadi Jiram tu raja berani ngetanka menua sida kelia ari ke dikayau munsuh. Ti jiram tu nurun ngayau, sida sebala sigi enda pulai puang, sigi bisi aja mai pala munsuh pulai. Maya rebak sida malung ujin enggau agam tu, niang jiram lama udah nadai enda ampit sida meda jiram tu ku jerita. Apai indai aki ini sida iya baru ampit meda niang jiram. Apai Malung sema ku jaku baru tegar belanda manchal ba ruai maya niang jiram tu ke parai suba. Sida kada rebak baru tu baka Malung, Ujin enggau Agam nya semina ninga nama enggau rita niang jiram tu. raja berani ngetanka menua sida iya kelia. Kesuah nyadi tuai kayau sida iya menua enti sida iya nurun ngayau ngalahka menua munsuh. Tang, pengudah pengawa kitai Iban kelia ngatur pengawa ngaluska menua iya nya pengawa bebanchak babi. Iya nya adat ti dikena bala ketuai menya besempekat bebaik tauka adat badu bekayau beserang pangan diri. Niang Jiram tu, ku jerita ampit enggau orang. Ampit enggau orang keterubah adat bebanchak babi tu diatur bala rajah iya nya ba tengah kubu Lubok Antu Fort Arundel kena ke 27 hari bulan enam taun 1888 kelia. Pengudah nya, iya lalu badu ngereja pengawa pekayau tu agi. Iya lalu ngempung rayat iya lalu netapka siti alai berumah panjai, ke alai sida tuai rumah Tegung diatu. Dia rumah panjai keterubah di diri kediri Kenyang Jiram tu kelia. Tuai rumah Tegung enggau tuai rumah Jimbur uchu Niang Jiram ke sigi mungkal menua nya dia. Nya ke ditampung seduai nyadi ketuai megai orang dua buah rumah panjai nyentuk ke diatu. Nah. Ke nya, aku ngenang mimit bekaul enggau uhh jiram tu tadi da bala peninga. Udah nya ujin iya alu nyaut. Aku kala meh ninga apai nusi. Tang enda nyentuk. Ti aku bebini pegila lusa. Ka aku ngangkat ke nama aki kitai niang jiram tu. Awak ka anak ku kering berani baka iya. Pia ku Jin bejaku sambil merening sungkup niang jiram. Ninga utai ku Ujin nya. Alu nyaut Malung. Eh. Ka mapap dinya Ujin. Kapa deka ngangkat ke nama niang jiram nya. Ukai dinya peturun darah getah sida jiram. Nyin tuai rumah kitai Tegung uchu niang jiram. Anak iya laki siku nadai meh ngangkat ke nama aki sida niang jiram. Nama kebuah? Enda berani ngangkat ke nama nya laban kelalu berantu lalu enggai kalah ayu. Enti tempegal empegal ka ngangkat ke nama niang jiram. Iih tak seredah. Pia ku Malung nyaut Ujin tu lalu ngetik ke papung nginsap daun ruku tudah tuai. Udah nya Malung pan alu bediri iya. Iya pan nadai bebah-bah ku jerita. Talu mansang ngagai sungkup niang Jiram laban kepala Malung sigi udah ka bebulih gasak ke tuak tuai rumah Jimbur din tadi. Datai ba sungkup niang Jiram nya tadi, tenda memukai nya. Talu tempap iya sungkup niang Jiram nya tadi sambil iya pan lalu bejaku iya, bejaku munyi tu. Nya, ni di niang Jiram, di ketuai orang ditu, tu aku tu madah ngangau, madah ngasuh kita ngabang. Enam hari puang, hari ketujuh kita datai. Enti kita datai. Orang ke tuai anang ngemai, orang ke mit anang ngemai, orang ke indu anang ngemai. Orang ke kering-kering bai di niang jiram. Enti kita datai ke rumah panjai kami ila, perekak kitai din, bejamah kitai din. Enggai kita enda tan, enda nakal laban kami din ila. Nya kebuah aku ngangau ke di, nya kebuah aku ngasuh di mai bala di kering-kering ila ngelaban kami din. Pia ku Malung bejaku. Iya ke bejaku nya tadi jari iya agi meruan megai sungkup niang Jiram. Pengudah Malung ke nyebut jaku munyi nya tadi. Pengudah Malung ke nyebut jaku nya tadi, ada enda alu tempap iya sekali da agi sungkup niang Jiram nya tadi, ku cherita. Maya Malung ke nempap sungkup niang Jiram ke penudi. Dia sida tak bela tekenyit ninga munyi punggu tau semerap labuh ari atas. Betul bendar sedepa penyauh ari belakang malung ke benung bediri nya tadi. Punggu nya terengkah ba tanah. Ujin seduai iya agam lalu berumban sama bela angkat laban ke bai kesal. Malung nyu puchat kelat mua tudah tuai meda punggu nya tang mesai pah iya labuh ari atas nyin. Apu nasib enda ninggang pala aku tadi. Ti ne pia. Enda ku deh parai aku ti pala aku kena tinggang punggu nya tadi agam ujin. Pia ku Malung bejaku sambil merening punggu nya ke agi gegaring ba tanah dia. Puh. Salah tunggal. Manah kitai jampat mulai kediri. Pia ku Agam. Mua sida iya tiga nyu sama bela puchat kelat. Ujin laban ke biak agi sida tiga nyu getar-getar pala patung iya laban ke nemu utai salah dikereja Malung nya tadi. Aaa pengudah nya tadi sida iya tiga pan beguai-guai ngemulai kediri ninggal ke pendam nya tadi. Sida tiga ke bejalai nya ukai tak bejalai ati diri baka ke mansang tadi nya tang meh tak pelanda-pelanda anak uduk. Pia meh. Dinga telu meletup ga guntur ba langit din. Ari ke terang tadi pan alu bebali bemua mata panas ke terang manchar alu dirindung remang. Dinga meletup baru ga nyitar asai ke belah langit alai munyi nyitar mangka ke dunya. Peda tenang enti lama agi ari pan alu ujan ngemalat malat malat nya. Tenyau kudi ko jerita. Leka ujan entusi bula tebela peninggan nyau mesai tunjuk jari labuh ari langit. Au. Nadai leka ujan nya bangat ke mesai tunjuk jari tang nemu mih kita bala peninga pamah sebut ke nusi cherita nusi ensera au sigi baka nya iya enti enda tusi baka nya enda rindu kita ninga iya lagi taja pan sigi temu enda amai nepi iya kita suah ninga ku nusi cherita au lauk ti enda champur garam biching enda nyamai dempa tabar. Au tang tu ukai bekaul enggau lawa tu bala peninga nangkap kita utai ke aku nemu kita deh. Malu ngaga mujin nyau ukai pelanda uduk agi sida tiga tang menyetum pelanda enggau penegar tulang ngerumban mansut kediri ari dalam babas da tadi laban ari kenyau ngenyit kudi nyitar guntur. Kayu semetak aja temunyi ke patah munyi ke rebah. Nya meh ko jerita tak semuti ke ngenatai kediri ba pala tangga rumah dia sida iya sebuat. Ribut ke kencang baka ke ngagai sida tiga au balat amai. Datai ba kaki lima nyau bela ngali kediri sida iya tiga nyu sengah sengah seput bai nyintak seput baka ke udah digagai antu. Tubuh jempuk ambis. Malam nya, dia Malung tak bisi kenyap lebuh ke tinduk ba ruai. Orang kelia tinduk ba ruai bala peningau bala ke bujang-bujang. Iya tak bisi bemimpi iya. Mimpi Malung meda siku antu gerasi sai amai sereta tinggi lalu bediri regah-regah ba tengah laman sida iya dia. Mata nyu cheli-cheli bechurak terang mirah mansau. Bebulu endu gerasi nya ko cherita. Betaring. Baru ka angkat ngelari kediri malung tu tadi. Tang iya alu tejelepi alu rebah alu luput dalam mimpi iya nya. Sekali malung tedani meda ari udah tawas. Aaa dipandak kitai jerita tu bala peninga au enam hari puang datai ba hari ketujuh gawai pan lalu nyadi. Rumah panjai sida tuai rumah Tegung sigi rami penepat kitai ga nemu orang kelia ukai nya rami begawai baka kitai ke diatu ngena speaker. Tabuh nya meh ke dipalu kena bebuti betundi begagai. Kira meh nyau hari maya nya ti dikalih ngagai jam kitai ke meh hari diatu. Baru manggai ngagai pukul semilan pagi pia. Dinga ta chapuh munyi nyawa datai ari ili. Bala ke baru ai pan lalu begau angkat. Laban bala temuai, bala pengabang ke ditesau Malong ujin ngewagam pai lama ke diasuh Tuai Rumah Tegung pan udah nuntung ba tengah laman Tuai Rumah Tegung dia. Bala pan lalu nyambut ngalu ke pengabang niki ke rumah Tuai Rumah Tegung. Gaga amai ati meda bala ari Tuai Rumah Jimbur menyadi iya bisi datai ngulu ke rumah iya kia. Empa pemayuh mensia, ko jerita. Tau nyau penuh bepadat ruai dia laban bala nembiak, bala bujang, bala dara enggau sida ke tuai. Tenyau ngerampit ngagi kaki lima kin. Nya meh laban mensia kelalu mayuh. Nama deh rami sida serumah sehari nya rami ukai bula bula rami. Tuai rumah Tegung enggau Jimbur duduk berimbai. Ko jerita seduai dua tu jauh besai ga ari orang bukai tubuh seduai iya. Au iya sida lelaki ke ba rumah dua buah rumah panjai tetap nadai mesai duai nya iya ga tinggi iya ga besai rangkal ga besai. Laban murih ke niang aki seduai kelia iya nya niang Jiram. Ko jerita, pala seduai aja nyuka mesai sintung dara. Lebuh sebut ke tubuh agi. Nya meh ko jerita ti seduai udah meletup nganu rayat ti bisi ngereja pengawa salah talung tengkelap magang bala mensia. Mata panas nyau ga udah manggai ba muchuk raras. Ruai penuh laban bala mensia betundi begagai bungah richah. Rami naka pengerami sema ku jaku utai dempa ngemayuh mayuh mayuh nya. Setiap sepintu siti tajau besai duduk ke ba ruai penuh enggau ai tuak. Ambis ngambi baru ke dalam bilik ambis ngambi baru ke dalam bilik kin. Hari ke panas bisa pagi nya telalu ngenyit bekeberai ujan nyala. Laban kelia, rumah agi batap ke daun kajang tusuk. Nyarih amai didinga enti leka ujan nya labuh ari pintu remang. Tang bala ke benung begawai nadai agi buah ke ujan nyala nya tadi laban sida nadai nurun ke tanah kin. Mensia mina ba ruai ba bilik enggau ba kaki lima aja. Iya meh umbas iya pengelama ujan nyala. Dia, ari pan alu ngetu ujan nyala. Dia deh tuai rumah Tegong enggau tuai rumah Jimbur. Tak sama bela seduai gelesi bulu jari, bulu tubuh, bulu pegu seduai sama nyeregu. Tegong merening Jimbur, Jimbur merening Tegong sambil seduai sama murus murus pegu pangan diri tang seduai enda memunyi. Lain tu akan nentu berapa asai ati ku tu pia ku Jimbur nelai Tegong. Uhh anang memunyi anang meh tai lara peda aja ko Tegong ga. Aa enda lama udah nya dinga tau lalu bedarup ba ruai dia. Peda sida malung tau rebah tetungkam ke mua lalu luput nyau tepeliur liur liur. Pia mega ujin enggau agam tak seretai seduai tejelepi lalu telentang. Tang ke belakang alu meredup rebah ba ruai dia. Sama ga tepeliur baka malung nya tadi. Orang ke ba ruai dia pan alu begau ga ka beridup ke malung ujin enggau agam. Tang meh tena mukai mukai ko jerita. Dia sida iya meda. Iya ke lelaki-lelaki ke bujang-bujang enggau apai orang alu tumbang tetungkam telentang bela rebah magang-magang ba ruai dia ba kaki lima. Semua lelaki ke bisi ba rumah tuai rumah Tegung dia maya nya luput tepeliur magang-magang enda ngeleda enda nemu utai baka orang ke udah parai baka orang ke udah makai tubai sema ku jaku. Benung ngirup alun tanjar rebah luput. Benung ngirup alun tanjar ga rebah luput. Bekenya magang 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 sida ke bediri sida ke ngirup duduk alu tungkam ke mua bisi nya rebah ke belakang au telentang alu laka laka luput sambil mulut tepeliur. Tang penyelai iya. Indu nembiak enggau sida ke nyau udah tuai-tuai enda luput ko jerita. Tang meh semina orang ke laki aja nyengkaum tuai rumah Tegung enggau tuai rumah Jemur empu pan udah rebah luput ba ruai dia. Nyelai chukup nyelai utai ke nyadi siang hari nya. Nadai kala utai beketu nyadi ba rumah panjai dua buah rumah panjai dia. Ngelama sida ke idup ba dia. Indu beterauh nyabak laban ngumbai laki enggau anak bujang sida iya parai. Laban ngumbai laki tauka anak bujang sida iya mati makai rachun parai makai tubai. Ruai nyedia nyu baka bangkai aja alai sida ke lelaki luput betebejur aja gegaring ba ruai kaki lima. Ni ke telentang ni ke ningkap ni ke singit au digerak digusak tetap enda ngeleda. Dikumbai mati enda ga nya mati agi ga kedap nya agi ngketap. Sepi bisi ga idun nya ngesuh ke seput. Imbur ngena ai mua enda ga dani. Au. Nama da ambis daya pandak kira enda nemu chara agi deka ngidup ke sida nya. Ruai ke dipenuh enggau munyi rami richah gaga ketawa nya tadi nya udah bebali nyadi munyi nyawa bala indu nyerauh nyerarat nyabak nyelai chukup nyelai. Meda utai nyelai amat nyadi baka nya. Laban ke nadai kala utai ke nyadi baka nya dia deh. Indai tuai rumah Tegong tu tadi lalu berumban iya tama ke bilik. Udah nya pansut baru mai perengka dek kena miring. Apai tuai rumah Tegong pan alu mai sida ke tuai-tuai nangkap siku babi belang. Ba babi sida iya empu bujung bilik din. Tangkap alu engkah ke ba ruai dia. Pia mega apai tuai rumah Tegong nangkap siku manuk laki bulu labang. Indai tuai rumah Tegung pan lalu ngaga piring ampun orang tuai enda munyi ngagai mayuh jaku enda mayuh utai dilara laban sigi nemu bisi utai salah nyadi salah pengawa salah kereja. Semua sida serumah bela takut memagang meda utai nyadi ba mua mata sida iya tekala nya. Udah ketemu ngaga piring dia diapai tuai rumah Tegung nya tadi pan Alu bebiau besampi. Orang tuai nya sigi landik besampi sereta nemu nyada ke leka biau. Ambis meh utai dikangau iya ngangau ke orang panggau au nama utai ke ngachau asuh pansut ayan asuh nyeruga nyata nyengenda pia ku leka sampi leka biau iya. Udah ambis ke bebiau Manuk udah dibunuh, babi belang pan udah dibanchak. Sekali ko jerita. Tenda mukai-mukai. Tak pansut ayan nyata nyengenda nyerupa nyadi mensia rana-rana tujuh iku lelaki ke betubuh rangkal besai sereta kering. Bekena ngepan Iban indah ke baka ka nurun ngayau. Sebedau miring tadi nadai sida iya meda tujuh iku nya tang pengudah temu miring tak ayan nyata nya ngena tujuh iku lelaki kusai amai tubuh kering penapat bekena ngepan ngayau. Apai Tegung ke agi bediri degi-degi sambil megai enteran sangkuh ke baru udah kena iya ngerejang babi nya tadi pan. Lalu teduduk iya ba ruai dia meda apai niang apai iya empu iya nya niang Jiram tu tadi bediri degi-degi ba mua mata iya dia. Ba tengah ruai dia. Empa peninggi niang Jiram tu kelia. Pala iya. Sejengkal da agi ka tepantup betulang sadau ruai. Bala sida ke indu nembiak enggau sida ke tuai-tuai semua nadai engkeretik siku laban takut meda sida tujuh iku kayan nyeruga enda temu ari ni penatai nya tadi. Baka kena pechaya Apai Tegung meda apai empu ayan nyata nyengenda enggau manuk sabung enam iku bediri ba ruai dia tadi ku cherita. Tak baka ke agi idup nya dipeda iya nya beruai dia. Tau bejaku niang jiram tu tadi betengah ruai dia. Nya duga anak tuai aku. Kami tu mina tubuh tujuh aja datai kitu. Ti kami sekayu rumah datai tadi parai magang kita serumah tu laban bunuh kami. Tu mina kami tujuh iku aja datai. Laban sida iya tiga sehari nya madah ngabang. Tang ukai ngemai ngabang makai ngabang begawai ngabang ngirup tang meh mai berekak bejamah binsah. Nya utai dikamat ka aku tu sehari tu duga. Tu kami udah datai. Nadai ga kita serumah nakal laban kami sebuat. Pia ko niang Jiram ke bediri degi-degi ba tengah ruai dia tadi ba mua Duga. Duga tu nama apai tuai rumah Tegung. Au orang ke ba ruai ninga magang-magang nama utai ko Jiram laban ke nyawa iya inggar sereta dalam munyi nyawa petuai orang nya. Ninga apai iya Jiram madah sida tiga ngasuh ngabang. Duga alu nemu sapa sida tiga ku apai iya Jiram nya tadi. Sigi nadai orang bukai kelimpah ari mati kayau tiga iku nya tadi. Sapa agi entukai perut peruti malung agam enggau ujin nya. Pia ku ati nuga bejaku dalam ati iya din. Ninga pia, dia duga lalu minta ampun iya ngagai niang apai iya Jiram. Pengudah duga ngampun, dia deh tak sekali engkesap. Peda sida tujuh ke bediri ba tengah ruai dia tadi pan alu lesap ayas nadai dipeda agi. Lama sida iya ba ruai dia nadai memunyi nadai engkeretik. Kira meh takah sejam pia pengudah sida niang jiram ngayan kediri nya tadi. Dia semua sida ke laki-laki ke luput beruai enggau kaki lima dia pan tak alu ngenyit seretai ngeleda seretai tedani magang-magang magang ko jerita seretai nya. Bai chukup nyelai nyelai au. Nadai ngelak nadai bedulu bedudi tang meh tak seretai angkat dani magang magang magang. Aaa dipandak kitai menjerita tu bala peninga ke bisi beruai Panggau Libau TV. Udah utai nya udah terenah magang magang. Bala pengabang nyau gudah pulai. Lemai siti, dia diduga ngasuh Tegung ngempuruka semua rayat iya ba ruai sida iya dia. Udah semua rayat datai magang-magang, dia duga lalu nusi. Nusi utai ke nyadi siang hari kemari lebuh maya sida ke lelaki luput enda nemu utai. Duga, iya laban iya nemu nemu Tegung tu ngasuh Malong Agam ngujin bepadah kili kin. Duga lalu ngangau ke sida iya mansang ke mua kia. Peda ta. Au, ka memalu ga mua Tegung Agam enggau Ujin tu tadi. Mansang ke mua lalu duduk ba tengah ruai dia. Duga iya lalu bediri. Iya lalu nanya ke pengamai ulah sida iya tiga tu bisi tau kena nesau ngasuh antu bependam din mansang ngabang mai bejamah berekak maya hari gawai. Lama sida iya tiga enda memunyi ko jerita. Malung, Agam enggau Ujin sama nensam ke mua. Au. Bela ngai nyaut, mua mirah, ati ketap-ketap kesal. Tanya duga baru ga. Enda ga sida iya tiga nyaut. Meda nya baka nya, tenda liat deh. Tangkat deh tuai rumah Tegung tu tadi ku jerita. Kitai ga nemu. Munyi ku aku tadi pemesai tuai rumah Tegung nyuk. Au. Bukai nya mesai orang bukai. Iya jena jena dia nadai enda sida takut rumah Tegung nya. Angkat tu rumah Tegung tu telalu nyingkau siti kayu ke dipangai batas pemanggai tikai ke atas adau ruai. Ada enda lalu chechamang telalu ka palu ka jamah ka dinsah eh sida tiga nya tadi beruai dia ngena kayu ke mesai buah betis agam ko jerita. Pemanjai kayu nya sedepa. Au. Tang baru ka ngayun ke kayu nya tuai rumah Tegung tu ngagi belakang Malung. Tang mina nyadi enda sempat kayu nya terengkah ba belakang Malung. Laban Malung lalu berumban madah ke diri amai bisi enchama. Amai bisi ngaga ulah amai bisi ngasuh ngangau niang jiram ngabang mai berekak mai binsah bejamah ngasuh iya mai sida kering-kering lebuh maya hari gawai. Pia ku Malung bejaku sambil mua iya nensam enda berani merening mua duga enda berani merening mua tuai rumah Tegung. Tuai rumah Tegung sigi nemu nya ulah sida iya tiga. Au mimit da agi belakang Malung ka meredup au ka semetap. Sejengkal ko jerita kayu nya tadi ka terengkah ba belakang Malung. Iya enti Malung enda madah kediri luput bisi Malung nya mal ka kayu nya tadi. Orang ke meda nadai sikung keretik. Sapa deh berani ngelara ngalah kitai demat ngena kayu nya. Laban ari cherita ke ditusi apai iya duga siang hari tadi. Dia tuai rumah Tegung nemu iya sapa sida serumah ngangau ka antu ke udah parai nya. Sapa agi enti ukai ulah tiga iku mati kayau tadi nya. Nemu meh sida iya serumah ulah sida iya tiga. Nyu bela nganu sida iya tiga magang-magang orang laban ke pedis ati sida tiga. Au ngangau ngachau antu bependam din ngasuh datai ngabang maya gawai. Tu kai bula-bula bala peninga amai udah nyadi tu au. Mali enda tau sekali-kali pesan agi bala anak kitai. Au laban sigi temu amai salah dia deh tuai rumah Tegung lalu ngukum sida tiga tekala nya. Babi tujuh kali sepa siku. Manuk labang siku enggau tajau siti siku sida iya tiga. Ari siti semua sida iya serumah nurun ngagai pendam niang Jiram kin. Semua perengka piring enggau ukum ke dibai magang-magang ngagai pendam kin, din sida iya lalu miring lalu ngampun munuh babi munuh manuk laban malung udah salah pengawa. Udah nya ba rumah sekali da agi sida iya miring laban rumah udah ditiki sebayan. Ba iya nasib sida iya enda mati magang-magang ko jerita wai. Uji malung bisi salah jaku te tajam agi changka agi jaku iya. Kada lalu tembu magang-magang sida iya kereja ke uhh jiram nya tadi. Aaa nyau bebulan bulan nyau betaun taun takah pengudah utai nya nyadi tadi. Dia deh malung tu tadi ko jerita bebini iya. Ooh nyu bujang betudah tuai. Nyadi bakih iya dua iku meti kayau nya tadi agam enggau ujin tu bedau. Takah setaun, Malung enggau Menai tu udah jadi melaki bini. Dia deh Menai, bini Malung, iya alu betubuh bisi. Ba taun siti, nyuka gawai da kitai Iban maya nya. Pia mega perut Menai nyudah ridi-ridi nyu sigi udah besai nganti kaka beranak mansut ke mensia da sema ku jaku. Pia mega, orang ari tuai rumah Jimbur bebalas, sida iya agi ngangauka rayat tuai rumah Tegung ngasuh ngabang agi rumah sida iya dili din kira ke malas uti sida iya suba. Nama deh bela setuju magang meh bala laban ke sigi ninting gawai sigi ke bekenya ngabang kulu kili. Datai ba hari ketujuh, orang pan lalu bebai nurun ngabang kili kin ngagai rumah panjai tuai rumah Jimbur. Dia deh Malung tak alu begari iya bengepan indah ka enggau orang nurun ngabang kili kin. Enda iya peduli ke bini ke nyau nganti ka beranak da nya tadi. Ditagang bini iya menai, tagang apai indai Malung enggau ini iya. Enda meh Malung tu ninga tak majak diri ka nurun enggau orang ngabang. Legi aku beranak nadai orang dasuh aku bepadah Malung. Pia ku Menai bejaku sambil gali bilik besai dia sambil megai perut nganti ka beranak da. Anang ka nyaut Menai malik bini diri empu enda mati kayau malung tadi tembu ke begari alu nyau berumban-rumban rumban pansut laban bakih dua iku nyudah nganti tengah laman din. Nama deh dipansa iya aja bejalai menai nya garing-garing beli besai dia tadi. Meliar mai mata menai meda ulah laki bangat enda ibuh ke iya lalu-lalu baka nya ku jerita. Tang kati ke ko enggau iya gena mending ke jaku. Au. Dulu agi penting agi ngabang nya ari ke bini dirimpu ka beranak nganti jam alai ngada ka anak. Perut peruti dua iku bakih ke udah nganti tengah laman din. Nya nyebut sebut nya. Bendar ita di ngangau ke malung. Degi-degi betangga dia nganti malung ke tembu begari. Tusah udu ati bini ai tusah udu mati bini iya menai meda malung nulih tagang bangat enda tau enda enggau orang ngabang. Puang rumah laban bala mensia udah nurun magang-magang sema ku jaku. Nama ditinggal sida sebilik aja nguan rumah. Sida tiga dudi sekali malung ujin enggau agam. Orang orang bukai nya udah dulu magang-magang. Emm bejalai meh sida iya tiga meti kayau tu tadi ku jerita nyadi agam tu bisi meh bekal iya. Nama bekal? Bebekal ka ai tuak sida iya tiga. Ama utai nya ngirup sida iya tiga langga ba rantau jalai. Au berandau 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 enda lama sadung ga ai tuak nya tadi. Suba bedau bisi gayung. Nyadi gayung sida iya tiga tu buluh. Buluh kila ke mesai kuan nembiak meh nya ke ketak au tuchi basu manah manah raut manah manah mina tajam nya ke nyadi gayung. Nama nyu dulu ngirup sebelah rantau jalai. Ni enda sebedau datai berumah orang ka tuju ngabang nyudah dulu tegilai mabuk. Pala sigi udah bulih laban tuak ke debai agam nya tadi. Nyau chapuh diri ke sida iya tiga ko jerita. Datai deh mansa pendam besai nya dia sida tiga ngetu. Ujin, agam enti enda lama dua dik. Pia ko Malung. Dua iku enda nemu nama ti ke gaga Malung. Malung pan lalu nyau ga belawa nuju sungkup niang tua laki iya apai menai tu tadi. Datai ba sungkup niang tua iya lalu tempap iya sungkup niang tua iya nya tadi. Nya apai, tu aku tu nurun ngabang tu apai. Ngabang ngagai rumah Jimbur Kili kia. Tu aku tu ka madah ke nuan. Ngasuh nuan nyaga ngemata ke menai au ke ba rumah din. Laban iya nyuka beranak din aku tu nadai hari tu nyaga ngemata ke nya apai. Ka nurung ngabang kili kin aku tu. Alai deh apai nganti aku nyaga iya. Pia ko Malung bejaku sambil nempap sungkup niang tua iya tadi. Sambil iya ketawa rakah-rakah laban ke sigi udah bulih ngirup. Agam enggau Ujin ke meda ulah Malung baka nya tadi sama ga ketawa geli ati ninga Malung tu minta niang entuai ke laki nyaga bini derumah din ka beranak. Seredah ditu enggau tak kini-kini ke di minta orang ke udah mati nyaga bini di. Pia ku Agam. Pia ku Agam ketawa rakah-rakah sambil sida tiga pejalai ninggal ke pendam nya tadi. Eh, kepa nya deh empia nadai pengawa iga garing dalam pendam nya din? Ko Malung. Ninga utai ko Malung tu ketawa baru ga sida iya tiga. Datai ba rumah tuai rumah Jimbur. Rami penepat. Malung nyu mayuh pemayuh indu dara enda melaba ke terimpu udah bebini. Bini nganti ka mechah da. Agam nyu enda tanti ke orang narit ngajat adan iya ngasur kediri ke mua kin. Orang nadai mibuh laban sigi maya iya betundi bebuti begagai. Laban kedua buah rumah sama ngintu gawai dia tadi nyu besabung-sabung sida iya ngiga manuk sabung ngelaban pangan diri. Udah siku ari tuai rumah Jimbur ngajat, batak ga siku ari rumah Tegung ngajat. Pia ke bekuntau, pia ke pencha ni ke beramban tuai rumah Jimbur sigi udah nyediaka tali tekalung ke panjai alai bala bebatak tali betengah laman din. Aaa udah sida ke laki tukar sida kindu ke batak tali. Udah nya tukar sida nembiak ke batak tali rami ukai bula-bula rami. Ni ke bibat lengan bibat betis eh macam meh main nadai alah dikerintai ka aku ba ditu bala peninga. Maya nya Menai enggau indai Malong ke benama Sunta sama gali ba bilik besai. Sida baru ambis ngintu diri makai pagi nya ku jerita. Apai Malung ke benama Jenam enggau ini Malung tauka indai apai iya ke benama Sulah. Seduai duduk ba kaki lima ku jerita Sulah nutuk ba pinang Jenam nginsap seraya ke ngambi ribut bepuput pagi nya. Iya ga pagi nya terang penapat panchar mata panas. Baru ambis batang daun rukuk insap Jenam tu tadi ku jerita. Dinga telalu begemisai ari ujan nyala labuh ari langit tinggi maya panas benung bisa raya. Apu, salah tu indai. Ujan nyala tu. Aram, pulai ke bilik kin tua. Pia ku Jenam madah ke indai Sulah. Seduai palu berumban-rumban pulai ke bilik lalu nikup ke pintu lalu kunchi ari dalam. Bala peninga, aku minta ampun enti kita bisi ninga ujan aaa ba video tu laban aku ngerikod tu benung kami di Miri diatu benung ujan balat. Nya munyi ka aku hari demalam ujan pagi ujan tu nyu lemai tu ujan nadai udah ngetu balat amai ujan. Sulah lalu ke dapur nungkun selukai udah nya sida iya empat sama bela duduk ba bilik usai dia sambil ke berandau ati diri. Benung sida iya betunga berandau nya dia tadi. Ujan nyala agi benung balat ko jerita. Sekali, tang ngenyit meh sida iya empat tu tadi ba bilik besai dia. Tang ninga utai tang meredup meredup ba ruai munyi datai ari ruai ili nyin. Nemu kita bala peninga, baka kitai ke ngangkat ke kayu ari pun udah nya juk kitai ke mua lalu leka ke nya enta tadi. Udah nya angkat kitai baru ari burit enta tadi juk ke mua ke nya meredup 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 baka nya. Baka nya belama-lama munyi utai nya didinga sida iya tubuh empat ba dalam bilik besai dia tadi. Ari ke ujan nyala entadi pan ngenyit ngetu. Rumah panjai ke puang sunyi nadai utai didinga kelimpah munyi utai ke meredup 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 ba ruai nya tadi. Iya ga munyi nya inggar amat munyi orang ngempas ke utai. Penyelai iya. Munyi nya tak baka ke mansang agi sida iya kia. Bilik sida jenam tu tadi tengah-tengah. Jenam pan alu angkat alu nyingkau nyabur ke dikait iya ba tanduk rusa ba tiang bilik tengah nya tadi. Nyabur palu tangkin iya, iya pan lalu bediri ba mua pintu laban nangika utai nya nama-nama lagi enggai ke ngachau ngerau sida ke bilik ke iya. Udah ga rumah maya nya nadai orang au. Munyi ke bedarup bedarup merentum bedarup nya tadi majak semak sesemak nyuka datai ba ruai jenam dia. Nyu pemuas muas muas dinga ta datai ba ruai jenam meredup tengah ruai dia. Udah nya utai nya alu badu memunyi nya. Alu badu bedarup agi utai nya tadi ko jerita wai. Aaa pemuas muas muas nya tadi meda pia dia jenam pan alu nyintak nyabur iya. Sulah menai enggau sunta nadai ngeretik. Menai ke gali nyu peluh tusur tudah tuai laban ke baik lalu takut. Munyi utai ke meredup entadi nadai bemunyi agi pengudah iya ngetu ba ruai sida jenam dia. Neh. Rumah panjai pan lalu sunyi. Ati naka pengesal anang ditanya. Meda pia. Dia jenam pan alu nguji iya nilik ke ruai ke iya. Laban munyi ke meredup nya ngetu ba ruai iya dia. Jenam begadai gadai gadai nukang ke pintu bilik besai sida iya sambil jari iya sigi udah ramang-ramang megai nyabur. Enti utai ka nganu legi sigi nyabur nya meh biau pia ku ati iya. Sekali ku jerita pengudah pintu bilik besai nya ditukang ke besai ditukang kambih meh nya tadi. Nya meh jena meda utai ke ba ruai nya tadi. Jenam palu teduduk ba mua pintu dia. Iya palu manjung bai kelalu tekenyit. Pintu maya nya sigi udah tetukang besai. Sulah menai enggau sunta pan meda utai nya palu tekenyit alu nyerarat au alu nyerauh. Nemu kita bala peninga taregah-regah. Siti utai ke benama sentubung tauka lungun benung bediri betengah ruai jenam nya maya nya. Sentubung ukai bula-bula sentubung lungun benung bediri betengah ruai dia. Menai laban ke sigi benung sarat ngandung penapat amat te nya teka luput iya meda lungun te bediri ba mua pintu ruai sida iya dia. Ka sida iya lari kelungun nya ngai nyadi ga ninggal ke menai ke benung garing-garing nganti maya ke ka beranak da. Sunta seduai Sulah sama bela megai jari sepiak-sepiak menai. Ti baka ke nadai utai nanggul sigi udah sepa jaga seduai ngelari kediri. Tang bangat tengai nyadi ga ninggal ke menantu ke benung sarat ngandung. Jenam iya lalu berumban iya bediri. Sami ramang-ramang jari iya megai nyabur. Nyangka tentu ke ba dalam lungun nya legi ngayan kediri pia ku ati iya ka nerekam iya. Lungun nya nadai udang kebut. Dia mih iya bediri chegit-chegit degi-degi ba ruai jenam dia. Ndai. Nama nyeta lungun iya ngapai deh. Pia ku Menai ka agi sengah-sengah sambil bepeluh tusur ngetat ke perut iya. Mai Menai tu nemu nya lungun iya ngapai iya laban iya meda ukir ba lungun nya. Lungun iya ngapai Menai tu suba tebelian ku jerita. Lalu orang ke ngukir lungun nya suba iya nya laki sulah iya nya apai jenam. Aa orang ke ngada ke jenam nya sulah tu indai jenam, sunta tu bini jenam ke nya tusut nya tadi. Sulah pan lalu berati ke ukir ke ba lungun tebelian nya. Lama iya berati berati apu. Iya meh nya. Nama nya niang antas. Nama meh mimpi di nyau nemu datai diki ke rumah kitu maya gawai. Baka ke nemu-nemu ke di anak ditu benung sarat ngandung di niang antas. Pia ko Sulah bejaku, iya lalu nyabak seduai menai. Nyabak ngenyadi nyadi nyadi nya au. Menai pia ke nyabak pia lelengau ke apai iya pia ga nyabak ngetat ke perut ke pedis. Nyau semadi ninga utai ko Sulah seduai menai. Nya deh baru jenam tu berati ke amai amai. Ukir ba lungun nya tadi peda iya tak amai. Ukir nya bekau jari niang apai iya empu. Jenam malu ngelala nya lungun niang antas. Au. Nyu kurang agi gati sida iya takut pengudah nemu nya lungun apai menai. Puh. Salah tu. Kita tiga nganti ditu dulu. Aku tu padah kili kin minta sah bala mayuh. Engka te bisi bala nemu ngadu ke utai tu lagi. Ngai nyadi lungun tu lak kitai ditu beketu aja. Pia ku Jenam bejaku lalu nyelit ke nyabur iya. Bedau sempat iya sulah enggau menai tu seunta tu nyaut jaku Jenam peda nyudah Jenam terengkah betengah laman din lalu belawa lawa lawa meresap dalam kampung puang nadai dipeda sida tiga agi. Nya meh sida iya tiga tadi ke bela ba bilik besai dia. Taja pa nya lungun, niang apai menai tang tetap meh sida tiga takut. Sapa enda takut wai lungun nya, lungun ke orang ke udah parai asai ga kitai. Aku takut enda macam-macam. Alai deh angkat ikup ke pintu nya, pia ko Sulah madah ngagai Suntang. Aku tu enda berani indai. Kada enda antu nya lagi tepansut ari dalam lungun nya lagi benung aku ke nikuk ke pintu. Enda ke parai aku lagi indai nempa iya. Pia ku Sunta bejaku nyaut indai iya sambil ngilik kepala. Di tuai agi ke kitai tiga indai ngulih ke di berani agi. Tikup di mah pintu nya indai. Ba iya enda jauh nya. Baru ke empa singkang ti bejalai ke iya, eii jauh agi ti pendai kin. Ku Sunta ga nyaut indai sambil mending ke bukai. Eii da anak, kitai ngarap ke iya meda ke biak agi iya nyu ngarap ke kitai. Parai meh kitai tiga tu legi, ti antu nya pansut ari dalam lungun nya legi lalu mangkil kitai tiga tu. Nama penyadi deh. Hok pia ku Sulah ga. Sambil mata lelintu merening sunta peda ati. Tudah menai nadai ibuh seduai bekelakar dia. Iya majak mejam ke mata iya sambil megai perut iya laban iya nyudah bisi ngasai ke pedis-pedis. Meda pia. Nyau ga sulah tu. Angkat iya begadai-gadai sambil mata iya tajam merening lungun iya ngantas ke agi bediri degi-degi ba tengah ruai dia tadi. Nya meh sulah ku jerita ada ne dasur ada ne tarit ka kaki nya tadi au. Iya ke mansang iya surut ke tudah tuai begadai-gadai kaki iya nyingkang sambil betunjik mansang ngagai mua pintu ke tukang besai nya tadi. Ati iya nanya ke agi penakut pengesal. Tenyau getar-getar kaki tudah sulah ka nyingkang nya tadi. Tudah sunta endang keretik merening ulah sulah ke betunjik mansang ke mua pintu kin. Iya bisi ga gelik ati meda ulah indai iya baka nya. Nyadi menai nadai nemu tai nya, iya nyu lama deh pejam mata ngetat perut ti ke pedis. Datai ba mua pintu dia sulah alu ka megai pemegai pintu nya ka narit ka nambit pintu nya ku ati iya. Sekali tenda mukai mukai ko jerita. Ta bereka meh ukui betengah laman ding nyadi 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 nya ka ku enggau nyawa nyawa au nya meh tudah sulah ke benung ramai ramai angkah megai pemegai pintu tadi pan enda nyadi laban bai tekenyit ninga munyi perut peruti ukui meti kaya bereka betengah laman ding. Ta lu nyerauh meh sulah tu alu Chit mulai kediri ke belakang sambil rauh-rauh madah ke nya antu, antu, antu parai kitai anak, parai kitai menantu, ku Sulah. Iya nyepuchat kelat gamal bai takut. Sunta pan pia mega sama tekenyit ninga munyi ukui ke nyerauh ke berekat tengah laman din enda nemu nama perebut kukui nya. Iya ga sida tiga aja tinggal maya nya ko jerita. Iya ga begulai enggau lungun. Iya ga indu. Aaa sulah seduai sunta lalu sama bela sepiak ari kiba sepiak ari kanan. Megai lalu ngirit tikai bemban ke alai menai ke gali nya tadi. Irit seduai tikai nya ngagai dapur kin sambil rauh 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 madah ka antu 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 ku seduai iya. Seduai ke ngirit menai tadi tau bejemah amat penegar tulang, ko jerita. Nadai ngira utai bukai agi maya nya asal meh nyawa idup, asal meh agi seput au. Tudah menai nyau kakai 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 Madah ke diri empu parai indai parai apai menai rauh-rauh laban ke belakang iya pedis. Au tekansar kiba tekansar kanan perut ke pedis irit ke dua iku nya ngena tikai nyau baka ke irit utai ngapa tudah menai ne tadi. Sulah sunta nadai ibuh ke menai ke rauh-rauh madah empu pedis. Nyau meh muas muas entadi ko jerita datai ga sida iya tiga betengah tengah dapur dia. Sulah enggau Sunta nyu bela ngali kediri bai kelalu lelak au narit menai nya. Nyau meh pemuas muas nya tadi ko jerita. Datai ga sida iya tiga ba tengah tengah dapur dia. Sulah enggau Sunta nyu bela ngali kediri. Bai kelalu lelak narit menai ngena tikai. Pintu ruai agi lekang-lekang menya tadi telenga sedandang din alu enda menya tikup ketegal ukui ke berekak tengah laman. Kitai ngelengka ke sida tiga tu dulu bala peninga. Awak ke sulah seduai sunta belelak dulu enda lama. Kitai ngenang jenam ke bepadah ke rumah tuai rumah Jimbur kili kin. Sereta jenam datai ba rumah tuai rumah Jimbur, iya lalu madah ngagai tuai rumah sida iya nya tuai rumah Tegung. Madah ke rumah sida iya din bisi penusah. Amai di jenam enda betundi di tang nadai kala aku ninga lungun tenemu niki kediri ke rumah. Tu umur aku nyudah tuai tu bedau kala ninga utai ke baka nya. Pia ku tu rumah Tegung nanya Jenam sambil nyurung ke Jenam ai tuak kena iya muai aus berekung ke bejalai belanda tadi. Mali aku bula ke nuan tuai. Aku tu nadai meka betundi ngutai ke baka nya. Nalah ku kena ukum ngaga sereta nusi utai ngapa ti nya enda amai. Nya alai aku kitu minta sah kita ngadu ke utai nya din. Ko Jenam ga nyaut tudah tuai rumah Tegung. Bah. Uji kita dua tegi ku nyenggau Jenam nentu ke utai ke nyadi ba rumah panjai din dulu. Pama utai amai nyadi munyi ko iya nya legi. Legi kita bepadah ngagai kami ke tu baru. Pia ko tuai rumah Jimbur bejaku. Dia deh, tiga iku sida ke ba ruai dia tadi pan alu angkat enggau jenam pulai baru ke rumah panjai kin dulu. Bejalai ngerumban laban nangi ke sida tinggal ba rumah panjai din. Sulah baru udah ngirup ai, iya alu duduk nunga menai sambil mata iya merening ke ruai kin. Sunta pia mega. Eh. Angat mari tu indai. Nadai jalai angin muput kitai tiga ba dapur ditu. Pia ko Sunta. Ka enda angat pintu ujung bilik kena tukang ke nuan ami bisi jalai ribut tama. Ko indai iya sulah bejaku sambil mata iya agi merening tajam agi lungun kin. Iya nangi ke lungun nya lagi. Tang nemu kechit kediri nitih sida tiga ke bilik ke iya. Pia ku runding Sunta nya tadi, Sulah nya tadi. Nadai runding bukai nya tang runding ke enggai ke ning antas ne legi tang pansut ari dalam lungun nya ngagai sida tiga nyekak sida tiga nya utai ku runding ke iya. Nyau pemuas muas muas sida ke empat bejalai nya tadi. Dia jenam pan datai ga pendai. Datai ba tengah laman, dia jenam enda letat ka agi ka kemi ngumba endar kena tanti ke datai derumah. Eh, alai kita tiga niki ke rumah ke dulu. Aku enda letat agi tu kemi dulu. Alai dulu kita. Pia ku jenam madah ngagai sida tiga nya tadi. Dia jenam lalu limpang ga kemi sida tiga tadi pan nyau ga niki tangga rumah jenam. Benung sunta tukar angkat ka nukang ke pintu dapur laban ka ngulih ke angin ku jaku. Dia deh tenda mukai mukai ku jerita. Tang nyau bekeranding utai ba bilik dapur bilik sepiak. Mayau berekak belebut ke lauk. Nya meh tudah sunta tu tadi ko jerita. Benung ramang-ramang jari tudah tuai ka nyapai pemegai pintu dapur. Tak alu tekenyit alu nyerauh madah kantu ngagai sulah enggau menai. Ngumba endar ngai nama iya nya. Mayau berekak sepiak ngiga lauk. Sulah laban ke agi au natau ninga rangkang patah mimit ku jaku alu udah jaga jagang iya ko jerita megai tikai bemban nganti ka narit tikai bemban alai menai gali nya tadi. Nya. Nya meh tudah sunta alu belawa lawa lawa sambil nyapai tikai bemban nya tadi sambil rauh rauh madah ka antu antu antu. Sambil seduai iya sulah sama narit tikai bemban nya nyau baka orang ke matak perau ke tekait ba batu kerangan. Pia ke matak tikai bemban pia ke rauh-rauh madah ke antu. Betul bendar ga sida tiga iku ke niki tangga rumah jenam nya tadi. Datai ga ba kaki lima dia. Sida tiga nya tak meda. Talungun. Amat tak regah-regah bediri ba tengah ruai jenam dia. Sida tiga nyau teganggam temati kutu enda tepansut ke jaku. Pala patung nyau asai ke lemi enda ulih enda bediri agi meda utai nya tasai ke bula. Benung deh sida tiga agi getar-getar takut penapat inat meda utai ba mua mata dia. Dia deh sida tiga te tekenyit ninga munyi nyawa orang indu te nyerauh madah kantu. Peda sida iya tiga ari kaki lima tadi dua iku indu te benung bejemah amat narit tikai bemban lalu ba tikai bemban nya Bisi siku ga benung gali ba dia. Aaa nama agi deh sida tiga ke benung bediri degi-degi kaki lima deh tadi. Talu nyerauh ga sama madah ke sulah enggau sunta ngirit bangkai antu ba tikai bemban nyadi dapur renyi. Sulah seduai iya sunta maya nya baru ngenatai kediri bilik besai. Au pengudah bekau ke bemamai narit tikai bemban mai menai tadi. Ninga orang ari luar nyenta nyerauh madah kantu. Sulah seduai sunta pen tekenyit ga laban nadai nyadang tak bisi orang ba rumah dia kelimpah ari sida tiga. Kitai ga nemu Sulah seduai sunta sigi sama bela buyan penapai inan. Nadai ngira idup agi meh seduai nya tadi. Sida ke nyerauh degi-degi kaki lima din kira seduai antu pansut ari lungun nya. Tarit seduai baru ka tikai bemban kalai menai tu gali tadi. Mai iya ke dapur kin baru ga sambil rauh-rauh madah ke sida tiga nya antu. Sulah baka sunta, sunta ga baka sulah. Tudah nya meh menai ko jerita. Ngai nyadi bejaku pedih mati tudah tuai bai orang kiba bai orang kanan irit ke ke dapur irit ke bilik besai baka ngirit utai ngapa. Nya meh ko jerita. Sida ke ba dapur eh sida ke ba kaki lima enggau bilik besai sama ngumbai pangan diri antu. Au ko jerita ukai tak tusi-tusi bula tang kechit muai diri terjun enda betangga sida tiga nya tadi. Au ari kaki lima jenam. Datai ba tanah talu belawa ngena ari ngenegar ke nya enggau pengabis tulang muai diri ari rumah Jimbur lalu kili kin laban ke sida tiga nya orang tua rumah Jimbur. Au nama deh nya mentudah jenam laban kena nemu utai ulu ili tak semina degi-degi aja. Merati ke ulah sida tiga tadi ke belawa bemua iya dia. Tanya jenam kangau ke jenam enda malik enda nyaut. Jenam pan enda nyamai ati iya. Iya lalu berumban-rumban niki nyangka niang antas te pansut ari dalam lungun pia ku ati iya nyabur palu sintak iya. Nyadi sida tiga ke bebilik tadi baka sida pelakon Doremi nya baka da Premeli nya sebengkah ga nya tadi. Emm udah menai nya dirit sulah seduai sunta ari dapur nyin datai ke bilik besai. Udah nya terit nikal baru ke dapur kin tudah menai. Semuti kena luput laban seduai, ko cherita. Benung deh menai tu rauh-rauh ngetat ke perut ke pedis. Dia meh lebuh maya sunta seduai sulah narit tikai bemban nya tadi, dia seduai sama meda pah menai nang udah balut darah. Au. Tikai ke alai menai gali tadi pan udah ngachir darah kiba kanan. Apu. Salah tu indai. Pansut anak menai nya. Ketung tua ke tanju kia nya indai jampat ke. Pia ku Sunta ga bejaku enggau Sula. Seduai pan alu ngatung menai tadi alu ngengkah ke ba tempuan ai betajuk dia alai sida ke mandi tauka bebasu tauka bebela enti bisi bulih jelu ari tanah. Maya nya ko jerita, nya udah bisi sida serumah mulai kediri nangkan sida jenam ke mupuk tadi nitih dudi. Laban sida iya diasuh tuai rumah sida teguh nitih ke jenam ngabas penusah ba rumah sida din enda tau enda enda enda. Maya nya sida ke indu-indu sida ke laki umbas iya ga pemayuh tubuh pulai dulu. Bisi ngedua puluh iku. Indu enggau lelaki pulai dulu dasuh tuan rumah sida iya. Tak pulai mai giu menya tadi enda ngentu mabuk endar laban ke bedau entu bepantil amai. Sereta sida datai betengah laman dia sida lalu ngelawa tangga peniki jenam laban ka nentu utai ke nyadi. Aaa nama agi deh nyau bela tekenyit tebamba meh sida meda lungun. Tak degi-degi betengah ruai jenam dia. Sida pan tak alu ninga munyi nyawa menai ke nyerauh tadi. Bala ke nindu alu beguai-guai tama ke bilik nyeliah ke lungun nya tadi tama ke bilik kin. Laban sida iya nemu menai tu nang sigi ngandung nang sigi nyukap ngada ke anak da. Lebuh sida ninga nyawa menai sida iya nemu sida iya nemu menai tu ka beranak. Datai di bilik ngelawa tempuan sida pan lalu sama besaup ngintu menai ka beranak tempuan ai dia. Sereta tiga iku ke datai ba tuai rumah Jimbur dia tadi sida tiga perlu megau ke orang madah ke nama utai dipeda sida tiga ba rumah jenam din. Ninga nya bala pan lalu begau lalu bela bebai pulai. Lalu, sida bala rayat tuai rumah Jimbor pan mayuh mega enggau ngabas kin laban ke enda kala meda lungun nemu niki ke rumah panjai. Ka meda ngemua mata diri empu menya ko sida iya. Nyadi, tiga iku meti kayau tu tadi nadai ibuh ke utai nya. Malung, Agam, Ujin agi duduk betunga ba tengah ruai dia ngirup enggai enggau orang pulai ke rumah ngabas tusah ke udah nyadi din. Nyu ngasuh sida tiga gaga agi ngirup dia laban meda orang nyu mayuh udah kurang gaga ke ai tuak ba dalam tajau dia nadai orang enggau sida tiga ngelaban berebut nya agi. Tak ditengali sida iya tiga siti siku tajau. Pia ke manjung gaga ke tawa nempap tikai meh sida tiga gaga ke diri ngirup. Ko jerita anak menai tu lelaki udah mujur ada ke dunya sehari nya. Peda enda lama udah nya bala mayuh pan nuntung ba tengah laman dia. Tuai Rumah Tegong enggau Tuai Rumah Jimbur lalu beguai-guai seduai niki ke rumah kin. Bala bukai pia mega laban ke sama mega ka meda amai tau kena lungun niki ke rumah panjai sida iya. Peda ruai pan lalu penuh. Kaki lima pan penuh mega laban bala mensia. Rumah lalu chapuh sereta begau. Bala nembiak sida ke indu pan surut laban ke takut. Taja pia, nadai siku ke sida berani semak lungun nya dia. Alit ati sida iya serumah laban enda kala meda lungun nemu niki kediri ke rumah panjai baka nya. Meda utai balat nyelai baka nya, dia deh tuai rumah Jimbur lalu ngasuh tiga iku sida serumah kili kin. Bepadah ngagai aki Manang Melang ngasuh ke iya ngadu ke utai nya enggau jampat. Nyadi aki Manang Melang tu tadi iya tinggal enda enggau orang enda enggau orang begau ke tu rumah Tegong. Laban iya tu tadi ati kiruh begama kini Munan nyu nadai sebaka enggau orang bukai. Orang begawai ini Munan tenyau sedanah ka luput kena pansa utai ba rusuk. Nya alai aki Manang Melang tu tinggal tu tadi ngidup ke orang. Ti utai enda alah baru orang nikal baru bepadah ke iya pia ko atur tu rumah Jimbur tu tadi sebedau sida berangkat ari rumah nya. Ngan nyadi ga ningal orang ke sakit nya ga mesti didup ke dulu. Aaa peda enda lama udah nya. Sida tiga ke dasuh tuai rumah Jimbor bepadah kaki Manang Melang pan datai ga ba rumah lalu beguai madah kaki Manang Melang. Nyadi tegi iku peruti perujagerami entadi malung agam enggau ujin nya agi betapat ngirup ba ruai dia. Nyau semadi dibai sida tiga ke bepadah nya tadi pulai ke rumah kin. Nya baru sida tiga angkat enggau mulai kediri ke rumah kin. Aki Manang Melang datai ga ba rumah tuan rumah Tegong. Lama aki Manang Melang tu ngenung iya. Enda tepansuk ka jaku iya lama iya berati ka utai nya. Iya pan alit ati ga laban narai kala meda utai baka nya. Adu ke jampat dia maki. Endang tu nyamai enda risi tu bai ngibun utai nya ti nya nyau bemalam lagi. Pia ke tu rumah Tegong nelai aki Manang Melang. Au. Aku nguji ke dulu uchu. Pia ku aki Manang Melang. Nyadi Malung, Agam enggau Ujin laban ke agi belala ngirup dudi Malung tu tama ke bilik sida ngabas bini anak iya kin. Nyin sida iya tiga ba ujung bilik sida Agam ngirup baru nadai enggau orang begau. Bendar Manang Melang tuku jerita ngadu ke lungun iya ngantas nya. Ti baka kitai nginsap nyuka ngerampit ketiga ruku batang. Nyuka ngerampit ketiga batang ruku baru temu. Dinga temerentum ruai dia alai rungun niang ngantas tu rebah beganyang rumah. Nyadi maya sida ti iku ke bepadah ngagai Manang Melang Kili kin tadi dia deh tuai rumah Tegong. Ngasuh bala sida serumah nurun ke tanah kin ngambi buluh ke panjai sereta nyediaka temeran kena nanchang buluh ke ba lungun nya legi kena mai lungun nya pulai ke pendam kin baru. Dia meh maya Manang Melang udah ngeleda ari luput iya. Dia iya nusi. Nusi ke utai ke dikerandau ke iya enggau niang antas ke empu lungun nya tadi. Dinga kita bala peninga. Ko Manang Melang nanya semengat niang antas ke udah lama parai tu tadi baka tu ko iya. Nyu jampat aku tu nanya nuan unggal antas. Iya nama ga main nuan datai nemuai ke rumah panjai kitu enda bebebah tenggau peperau nuan sekali. Nama bisi utai ka dipadah ngagai orang ke empu bilik tu kini tau ke bisi pejalai tuju bukai. Pia ku Manang Melang nanya Niang Antas maya iya ke luput betengah ruai jenam dia lalu betemu enggau semengat Niang Antas. Ndai ngai nyadi enda kitu ga aku tunggal Melang. Iya ga menantu aku empu ngasuh aku kitu enda tau enda, ku iya. Laban nadai orang ngibun endu menai ke ka beranak nya, iya enda ulih iya nyau udah nitih sida ngabang kili kin ke tadi. Keti ka aku enda kitu ga, anak aku empu ga endu menai nya ngada ka anak nya unggal. Pia ku Neng Antas nyaut Manang Melang. Apuu. Amai nuan unggal Antas. Amat kelalu ga menantu nuan nya. Nyu nuan ke dasuh nyaga ngemata ke bini diri empu ka beranak. Salah amai pengawa menantu nuan nya unggal. Chukup salah pengawa iya nya. Pia ku Manang Melang bejaku. Dinga nyaut baru ga entas. Ba iya unggal ti nitih ke medih ti aku amat ka aku bunuh tekala nya sida tiga nya tadi. Tang aku agi ngampun ke penyalah menantu aku nya engka iya nemu ngubah ulah diri. Pia ku Nang Antas nyaut Manang Melang. Manang Melang pan lalu ngeleda ari luput iya. Pengudah iya nusi ke jaku Nang Antas nya tadi, nemu meh sida iya serumah sapa ke bempu ulah ke ngasuh lungun nya datai ke rumah ke iya. Naka meh pemedis medih medis ati jenam tuku jerita. Tang tuai rumah Tegung lalu bejaku anang guai kiruh ke sida tiga nya dulu. Taja iya nemu semua sida iya serumah chukup pedis ati ke ulah sida tiga nya tadi. Tuai rumah Tegung lalu ngatur bala mai sida iya nganjung lungun nya ke pendam kin baru kala hari agi tawas. Datai ba pendam alai lubang niang antas amai iya dipeda sida iya. Tanah tang ruang alai lungun nya pansut kediri ari dalam tanah nyin nya. Tembu ke ngadu pengawa ke bependam dia tadi dia sida lalu bebagi bala rayat tuai rumah Jimbur lalu mulai kediri kili kin bala rayat tu rumah Tegung lalu pulai ga kulu. Datai ba rumah, tuai rumah Tegung lalu ngasuh sida iya ngiga lalu bepadah ngangau ke tegiku mati kayau ngirup uju bilik sida agam din. Ngasuh ke ruai ke iya ba ruai jenam dia. Orang udah duduk deh magang nganti sida tiga. Laban tuai rumah Tegung ka ngukum ulah sida tiga ke ngujung ke rumah sida tiki sentubung antu. Sekali, ko jerita, orang ke dasuh bepadah nya tadi pan alu megau ke bala madah bisi penusah baru ga. Sekali didinga rita Malung, Agam enggau Ujin udah sepa jaga tetungkam ba tanju Agam dia mulut bepupu enda ngeleda agi lalu ngujung ke sida tiga. Ditemu sida serumah mati enda temu maya. Chelum tubuh sida tiga mulut bepupu. Kedap endang sigi nadai ketap agi. Sida iya serumah sigi nemu. Nemu ulu lungga pemati sida tiga. Tang sida enggai mayuh jaku. Anang agi sida serumah. Indah kita ke ninga ensera aku tu pan nemu bala peninga nama kebuah sida tiga mati lalu sapa munuh sida tiga ne pia iya. Nama dagi belala meh gawai sida serumah tang nadai ku enggau ga sida nyau ngintu pengawa rabat. Nyau kia baru ga bala rumah ari Jimbur nyin ngesah pengawa sida iya rabat. Rumah Tegung nyau bisi penusah tiga iku seretai parai. Niang Malung, Niang Agam, Niang Ujin. Menai ke baru udah ngada ke anak seduai Niang Malung bendar amat nyabak ko jerita. Tudah Niang Malung tak parai enda sempat meda anak diri empu. Cherita ulah sida tiga ke ngaga ulah ngujungka sebayan niki ke rumah meruan disebut dipekat ngagai bala nembiak ke rebak baru diatu awak kena ngaga ulah kena menuku baka nya lalu ngujungka bulih penusah ngagai tubuh diri empu enggau sida serumah ke dudi hari ila. Sempekat nya endang tetap dikingat nyentuk ke diatu. Bala peninga, cherita kitai dilengka ka aku naka ditu. Abis cherita kitai. Moral of story iya tadi nya meh iya. Anang sekali kali bemain ngutai baka nya. Mali mali chukup mali. Au taja pan dunya udah baru diatu moden ko kitai enda tau sekali kali. Terima kasih. Utan nuan udah kiruh amat ari Sibu nyen ke Miri kitu betemu enggau aku lalu nusi ke cherita tu ngagai aku. Bisi siti lagi cherita iya. Aku enda ulih nyelit ke ditu au ba renggat ke bukai baru aku nusi ke cherita iya. Sekali da agi terima kasih ngagai kita bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV taja pan aku lama enda ngemansut ke cherita kitai tang kita seruran nganti setia enggau aaa aku ba ruai ditu. Terima kasih barang sapa ka meli baju tong ngiga aku au bisi nombor telefon ku ngingkah ku baruh dia. Nya aja ari aku selamat taun baru taun 2025 besampi ke semua kitai bulih rejeki ke manah magang-magang. Sigat semat selalu. Betemu kitai ba cherita ti deka datai. Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua.